Ndabaramukije, reka twige ukuntu dushobora gukora konte muri MTF. Tukicugurura application, duca dushika kuri iyi page, duca dufyonda ngaha kuri register, duca tuja ngaha tugatora igihugu, duca turaba Uburundi, Uburundi bwacu bwiza, duca dushiramwo Burundi. Ku bakoresha nimero za telefone baca bashiramwo nimero za telefone ngaha. Abakoresha email baca baza bakamanza bagafyonda ngaha kuri email registration. Urabona ko ubu hahandi hari phone number haciye hahinduka email account. Duca dushiraho email twipfuza. Gukoresha. Voilà, mpejeje nca mfyonda kuri continue. Ngaha kuri promote code nca ndahashira code y'uwambwiye MTF cangwa uwushaka kumvyara. Ngaha kuri organization code nta na kimwe ndahashira, ndahagumiza hari vide, nca nza ngaha gusa nkafyonda kuri next step. Fyonze next step, nca fata nkashira mot de passe ngaha, nkakora mot de passe, nkongera nkayishira ngaha. Mot de passe umuntu arayikorera wenyene, jewe nkoresheje iyoroshe, nca mfyonda ngaha kuri get verification code, nca ndindira bigasikana. Bihejeje gusikana, duca tuzana kano kantu tukakinjiza muri aka, ndagakwega neza buhoro buhoro nkaca ndakinjiza, murabona ko gatumberanye, nca ndekura. Ndekuye murabona ko barungitse code kuri email directement, nca nza kuyiraba code ko boba bayirungitse kuri email, turabe ko bayirungitse, code ngiyi murayibona yashitse ni 1589, hanyuma code irashobora kudashikira ngaha igashikira ino muri spam, uca ufyonda ngaha, ngaha ni 1589, ushobora gufyonda ngaha ugaca uza kuraba muri spam kugira ngo urabe ko atariyo yoba yashikiye. Twebwe twamaze kuyibona ko ari 1589, tuca tuza ngaha 1589, hanyuma tuca dufyonda kuri complete. Voilà, you have registered successfully. Ninjiye muri konti, ndashobora kuca nja ngaha, nkaca mfyonda ino hejuru kuri security authentication, nkaca mfyonda kuri mobile number or email verification, nca ndahashira izina, amazina yose, nkahashira nimero za telefone, nkahashira nimero za karangamuntu cangwa nimero za passport, aha nkahashira nimero za compte bancaire yanje, ntayifise ndahandika ibiharuro 12 niyumviriye nk'akarorero nka bam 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 dan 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 din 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 12 chiffres. Aha ndashobora kuhandika ibankere yose niyumviriye, banko nka Ecobank, Ecobank, aha kuri branch ndashobora kwandika Bujumbura, aha ndashobora kuhandika nimero za passport, nimba ukoresha karangamuntu ushiraho nimero za karangamuntu, Aha ndahashira nimero za telefone plus. Isase 57 68 01 tan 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 tan. Amazina wandika amazina yawe, nca mfyonda kuri submit. Voilà, mba mpejeje gukora konte na verification, biba biheze. Urabona ko vyoroshe.